Kali ini kita akan kenalin sebuah alat fetal Doppler atau alat deteksi denyut jantung untuk bayi yang masih di dalam kandungan. Kamu dapat mendengar aktivitas bayi pada masa prenatal dari minggu ke-12 kehamilan. Dan berikut beberapa model dari alat fetal Doppler yang tersedia di ProMedica. Dari beberapa model fungsi dan kegunaannya sama, yang menjadi perbedaan spesifik hanyalah pada kelengkapannya. Seperti tersedianya tas alat, gel pelumas deteksi, unit yang bisa dicas, dan tingkatan volume yang bervariasi. Berikut adalah cara penggunaannya. Caranya gampang sekali. Kita hanya perlu memasangkan dua baterai pada unit Doppler. Dan hubungkan kabel prop pada unit. Lalu nyalakan dan maksimalkan volume agar mudah terdengar. Dan berikut adalah ilustrasi suara yang akan didengar ketika ditempelkan pada permukaan kandungan.